Rá bhíle mír go Ross na rún diantain. Cé cheappacha, is cáneachan na blianta. Nach fada lá ó leag Rita agus Paddy cos a Ross na rún. Tá écht diantain chuin. Ag ceilú a rá bhíle mír gon chlár Ross na rún le TG ceir. Níor cheap me hain, nuair a bhí me sa chéad chlár 8 mbliana fiche do hain, go mbeidh fós an seo. Tá neart géalta clúdaí an chuin. Tá bás agus bire feici. Tá cuoine agus gáirí diantain, agus ar nói tá grá agus crá cruí fáling tein. Seamra sí John Joe. Seán éid danig me sé blianis fiáin, agus is bed go híl man tamsin go minion na fad seo. Ach tá luchar arm agus brád arm ré ggóil mar feart dar Ross na rún agus go mór mar galafán Claire Géhíle. Agus bhain mar ansaltas a chead blianis fiche bhí man seo, agus tá mar súil go mór leis a chead blianis fich eile. Tá mar stinse i ngádaí áit me mar tafad rar carbál. Ach tá sé dechar am ich téúns, ggóil chá bhíle chlár teftaí go Ross na rún. Agus bhí mise sa géad chlár ar teftaí uiríomh, agus mai fíomhróta leis se. Bhín héine agus móthir gur Ross na rún, bhí me sin me ládog agus du me le móthir, bhí mise a Ross na rún leanseart, agus hála sin in dhéhhíle sa trína fa páirt Conal Daly, agus de brád agus luthar arm ó má páirt anis da Claire dhéhhíle. Rá bhíle chlár tefada ag Ross na rún nach ionintach an éachta, agus go persanta go hain is ionintach an éachta am héine bheith an. Ach cámud cuimnú freisin ar a drámta imíocht líon na fírinne inús Joe Steve O'Neachtan, Dermot Derby agus Tom Selly ó Flarta. Agus le cúna dé ba rá bhíle le dianna. Tá me stinseas an Coolhaints studio café Ross na rún. Is anir men chéadrar chuíomh cheapan, agus be bhíon cyber café bhí an Thompson, dúir nach an idirlín ag géan na Somáile. Agus tá bhíle chlár antain, agus le cúna dé dianamid bhíle eile. Well, sé deacan réid bhile chuirde ggóil bhíle episód a Ross na rún nach réalú in áirt ar TG ceir, agus bhór an anar do hain a bheith mar chodda, agus bhí me héna gur Ross na rún ó bhí me ládágan na Rita, agus tháinig man seo hamníanana mar aisteart an cheadúir, agus caiim mar na bhar a leon na maim soltas má debre, agus a sula go manis gin rahain Claire ó neart go neart. Why is mommy such a sauce of a body different? Yeah, oh shit. Can I get so certain it? Sa dechar eich leisnún go rá bhíle chlár diantain. Well, go méidir muid beir I géad rá bhíle eile. Lovely. Tá bisneach ag Josie Cholíoch, rá bhíle eile tá bhaid?